I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, a disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me, I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic, with this logic you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic. Go! To last with the webs I'm weaving, I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the things in the past, move on from the grave and put your foot on the gas. No, never stop competing, yeah. I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic, got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic. Keep my face, no way, you don't want it, yeah. Don't try to drain my energy. The enemy is everything. It's mentally, unhealthily, spreading like a rare disease. But I won't let it get to me. I don't need your therapy. I can leave a legacy of leading by intensity. Come on, we can fight this. Freedom is priceless. Spread just like a virus. Living in a crisis. Do you feel courageous? Do you seek greatness? Trust me, you can take it. Go on and take your aim. Built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the gas, Waduh, itu kasihan banget itu dia. Aduh, jadi nggak tega ini Mamat. Kenapa dia bisa kayak gitu ya? Hai Mamat, kunaon eta teh Mat? Kok di dia? Ih, kunaon Mat? Asep, ini loh Sep. Itu lihat deh di depan kamu Sep. Ih, kunaon? Lihat aja tuh, coba tuh. Kasihan nggak menurut kamu? Cewekku di mana? Cewekku di mana? Aku pengen punya cewek. Wet, aku pengen punya cewek. Cewekku di mana? Di Jogja. Wak wow, wak wow. Tuh Sep, kamu kasihan nggak sama Bayu? Bayu udah kayak gitu tuh Sep tuh. Udah geser kayaknya tuh kepalanya. Ih, kok gitu ya? Gara-gara apa ya? Perasaan teh kemarin nggak kayak gitu. Ya mungkin kelamaan jomblo kali Sep. Aduh, gimana ya Sep ya? Dia sebenarnya tuh ganteng Sep, nggak jelek gitu. Cuman orangnya pilih-pilih sih, jadinya begitu deh. Ya udah. Oh iya, kan di sini teh ada KRL baru ya. Katanya sih mau dioper ke Jogja, namanya si Loli ya kalau nggak salah. Oh iya Sep, bener tuh. Kita jodohin aja sama dia ya. Nah iya tuh bener. Ya udah yuk, daripada begitu si Bayu kasihan atuh ih. Ya udah iya. Anakku di mana? Belum punya anaknya. Oh iya, kan nggak punya pacar. Pacarku di mana? Wet, pacar di mana pacar? Pacar. Aduh, lemes besti, nggak diingetin sama Ayang. Kek. Aduh, makin parah dah. Aduh. Waduh, asik juga ya keliling-keliling Jakarta. Waduh, Pak Gemblung jadi suka nih sama Jakarta lama-lama. Tapi itu si Bayu ngapain di atas ya? Aduh. Wet, aku punya pacar, nggak tahu kapan. Woi Bayu, aduh turun kamu Bayu. Pak Gemblung jadi khawatir ini. Wet, ada Pak Gemblung. Pak Gemblung ngapain kesini? Aduh, Bayu lagi seneng ini. Waduh, seneng kenapa tuh Bay? Waduh, Pak Gemblung belum tahu ya. Emangnya seneng kenapa sih Bay?
Wet, ini loh Pak Gemblung. Saya tuh punya kenalan, namanya Loli. Hehe, cantik banget deh orangnya. Tapi sayang, dia mau ke Jogja. Waduh, lah kasihan dong baru kenal udah ditinggal. Haha, lemes friend, ditinggal ayang. Wet, nah itu dia Pak Gemblung. Makanya bagaimana ya Pak Gemblung ya? Biar saya tuh deket terus sama itu dia, si Loli. Gitu loh. Ya kalau bisa ya kamu ikutin aja si Loli ke Jogja. Lagi pula kan kamu bukannya asal kamu Jogja ya, sama kayak Pak Gemblung. Wet, oh iya ya, lali Pak Gemblung. Haha, maaf Pak Gemblung. Aduh, masih muda udah lali nih Pak Gemblung. Ya udah, Pak Gemblung mau pulang dulu dah ke Jogja dah. Wet, Pak Gemblung ikut. Jangan ikut-ikut ah, lama kamu mah jalannya. Pak Gemblung. Udah kamu di sini aja tunggu si Loli, katanya mau pulang tuh Loli ke Jogja. Wet, ya udah deh kalau gitu. Lur, jangan kemana-mana dulu Lur. Ini ada tugas nih untuk kalian nih. Siapa yang mau nih? Waduh, tugas apaan tuh Bapak ke? Aduh Bapak, tugas apa ini? Mamat kan baru sampai nih Pak. Aduh. Loh ini loh, si Loli itu KRL baru itu loh. Kan dia mau ke Jogja, tolong anterin gitu. Ih, kumaha ya Pak ya? Asep teh juga capek Pak. Aduh, maaf atuh ya Pak ya, bukannya nolak. Waduh, terus siapa lagi dong yang mau nganterin? Oh iya Pak, denger-dengar Pak Gemblung juga hari ini katanya mau pulang tuh. Ya wes ya sekalian aja Pak. Oh alah gitu yo. Ya sudahlah kalau gitu, minta tolong sama Pak Gemblung aja deh, sekalian dia pulang ke Jogja juga ya. Lah iya Pak, makanya jangan nyuruh Asep sama Mamat. Asep sama Mamat baru sampai, ini jauh nih perjalanan Pak. Aduh. Ya sudahlah kalau gitu. Ya sudah, ya wes, kamu istirahat no ya. Berdua itu, waduh, kamu ini lokomotif. Males sekali nih kamu. Bagian amat macam mana pula ini? Si Mary kemana ini ya? Aduh, macam mana pula ini? Ucok nyari-nyari kok tidak ada si Mary nih. Pantas saja nih si Mary pergi-pergian mulu nih. Ada apa ini? Mary, kemana? Hei Mary, macam mana pula nih Mary? Hilang-hilangan kali kau. Ada tugas ini Mary. Aduh, mana ini Mary ya? Hei Mary, aduh Mary, kemana kau Mary? Macam mana pula ini Mary? Aduh, itu di depan ada siapa tuh ya? Macam mana pula itu? Lokomotif kok ngomong-ngomong sendiri itu? Macam mana pula? Di mana pacarku, aku rindu. Macam mana pula itu? Nyanyi-nyanyi sendiri tuh di pinggir kali itu. Di mana cewekku, aku rindu. Macam mana pula? Coba deh, Ucok tarik saja kali ya. Ajak ngebut ini. Macam mana pula nih, pelan-pelan ini. Aku rindu. Waduh, wah, siapa ini? Waduh, Ucok, waduh, Waduh, bapak, woi, minggir, aduh, bapak. Waduh, bapak ngapain di depan rel? Aduh, bapak, minggir. Bapak, bikin Pak Gemblung khawatir aja, nanti kalau ketabrak gimana? Pak Gemblung, tolongin aku dong, Pak Gemblung. Ini ada tugas ini buat Pak Gemblung. Soalnya si Mamat sama si Asep tidak mau. Waduh, tugas apa lagi, Pak? Pak Gemblung kan mau pulang ini, Pak. Loh iya, makanya sekalian mau pulang itu kan ke Jogja. Ya tolong ditarik ini KRL ini TM 202 apa ya tadi? Lupa itu, pokoknya namanya Loli itu ya. Waduh, Bapak iki piye, Pak? Mau ditarik kemana, Pak? Ditarik ke Jogja karena ini didinaskan di Jogja buat KRL Jogja gitu loh. Oh ya sudah Pak, yowes. Pak Gemblung tunggu sini aja yo. Sekalian Pak Gemblung mau pulang juga, jadi pas banget itu. Oke Pak Gemblung, makasih yo. Iya, sama-sama. Waduh, tadi siapa itu yang lewat itu? Kencang banget itu. Waduh, aduh, serem banget itu. Pak, itu tadi siapa Pak yang lewat Pak? Lo itu mah biasa, paling si Ucok sama si Bayu main bercanda-bercandaan.
Emang begitu dia mah. Si Bayu sekarang lagi galau mulu nih, mikirin cewek nih. Katanya sih lagi deket sama si Loli, tapi nggak tahu tuh serius apa enggak. Karena si Bayu mah kan orangnya begitu, petakilan. Oh, yaudah, pas banget ini. Loli mau saya bawa nih ke Jogja nih, semoga aja dia jadian ya. Aduh, akhirnya saya ke Jogja juga, didinakkan di tempat baru. Semoga di Jogja cuacanya dan teman-temannya baik-baik semua ya. Semoga aja nih. Wah, ada si Loli itu. Wah, Ucok. Si Ucok. Loli, tolongin Loli. Kenapa itu si Bayu? Nggak jelas banget ah. Ya udahlah, kalau gitu. Weh Loli, ini aku dibawa sama si Ucok. Macam mana pula kau? Galau mulu kau, aku bawa ke pasar Senen kau. Kenapa itu ya? Aneh-aneh banget sih lokomotif di dalam satu. Wet, Ucok, aku mau sama Loli, jangan ditinggalin Ucok. Macam mana pula? Kau cinta memangnya sama Loli? Iya Ucok, Wet, jangan gitu dong Ucok. Macam mana pula? Cie. Ya sudahlah, kita susul saja. Wet, iya dong, itu dong sama lokomotif, harus bantuin. Macam mana pula? Siap. Ternyata Bayu suka cewek juga ya. Wet, emangnya aku apaan gak suka cewek? Bencong. Macam mana pula? Bukan itulah maksudku. Ya sudahlah, kita susul saja si Loli. Semoga kau mendapatkan cinta sejati ya Bayu. Macam mana pula ini? Aduh, lokomotif kok nggak doyan cewek nih. Wet, iya, makanya Cok, ayo Cok buruan. Si Ucok lama bacok. Emang dasar Ucok. Dan Ucok dia. Ya udah Cok, lama bacok. Buruan apa Cok? Yo, pelan-pelan aja sih, kan kita berlawanan arah ini. Wet, iya ya. Aduh. Wet, Cok, kita tanya dulu Cok. Ini sama Pak PPK ini, waduh, tadi mah kan ada di sini nih si Loli sama si Pak Gemblung ini. Pak, pada kemana ini Pak, si Loli sama Pak Gemblung? Waduh, dia sudah berangkat dari tadi, kamu ketinggalan. Waduh. Wet, lah terus saya gimana Pak? Yo, ya kamu susul lah. Waduh, malah nanya saya. Ya sono kita langsung aja ngebut. Wet, oke Pak kalau gitu, makasih Pak. Waduh Loli, jangan tinggalin aku dong Loli, tungguin. Macam mana pula Bayu bisa nangis juga? Loli. Sabar. Aduh, macam mana pula kau nangis cengeng kali kau. Wet Loli, jangan tinggalin Bayu Loli. Woi, Bay, sabar Bay. Mamat mah, itu cewek impian Bayu. Iya, udah tunggu sabar aja, nanti juga ketemu lagi di Jogja. Orang kamu tinggalnya di Jogja. Iya, Sem. Loli jangan pergi jauh-jauh Loli. Bay, udah Bay, jangan lebay Bay. Mamat, aduh, ditinggalin sama
sama Loli. Maafkan aku, Bayu. Nanti kita bakal ketemu kok di Jogja. Kok jadi sedih sih, Loli? Ya udah, maafin ya. Aduh, Loli, bukannya nggak mau ketemu, Bayu. Tapi emang tugas Loli di Jogja. Iki piye lur kereta api kok kayak sinetron iki, lebay-lebay kali. Nanti juga di Jogja ketemu. Aduh, Pak Gemblung kebut juga nih. Aduh. Kereta kok udah kayak film sinetron SCTV. Lebay. Bayu lebay.